リピンの南西に位置するパラワン島、豊かな自然が残ることから、フィリピン最後のフロンティアとも呼ばれています。しかし今、この島の美しさの裏側で、巨大な鉱山開発が周辺住民の暮らしを脅かしています。私たちが日常的に使うスマートフォンやパソコン、そしてバッテリーで走る電気自動車、その多くに欠かせない鉱物がニッケルです。気候変動対策として脱炭素社会への移行に向けた取り組みが進められる中、ニッケルの需要は世界的に高まり、各地で鉱山開発の拡張が進んでいます。パラワン島南部に位置するリオツバニッケル鉱山もその一つです。この鉱山には日本の官民も長年関わってきました。そして今、採掘地域の拡大が計画され、新たな環境・社会問題が懸念されています。その現場で今何が起きているのか、パラワン島のニッケル鉱山開発をめぐる問題を考えます。ここはフィリピン・パラワン島南部のリサール町。先住民族パラワンをはじめ、人々は先祖代々、採集や伝統的な農業・漁業をして自然と共に暮らしてきました。近くにはブランジャオ山という森林生態系としても重要な山がそびえ立っています。この山を水源とする河川が多くあり、こうした河川が命の源となり、周辺に住む人々の生活を支えてきました。山には神々がいる、そう話す方もいます。Dito rin ako nakatira, dito na rin lumaki at ang hanap buhay namin magkaingin lang, magtanim yun lang. Maraming ilog kami, Tagpas, Tuno, Tatbaan, saka Unggong. Diyan kasi nagmumula sa bundok na yan, ang tubig namin. Mahalaga sa amin yung Balanjaw kasi diyan nagmumula yung mga tubig namin. Tapos yung lamig, pag may mga galing sa bundok dito mo, mababa yung mga lamig dahil sa mga tanim namin. Kasi malamig pa siya. Dahil po diyan kami kumukuha ng diyan kami naliligo at diyan kami kumukuha ng Panginoon po. At diyan kami kumukuha ng mga pang-ulam po, yung mga isdang tabang. Ang hanap buhay namin ay isang magsasaka. Maliban sa manian, diyan kami nagtatanim kami ng mais, kamuting bagin. Doon yung pangkabuhayan namin lahat sa lupa. しかし、リオツバニッケル鉱山の採掘エリアの拡大とともに、周辺で暮らす住民の不安はますます高まってきています。ブランジャオ山の中腹あたりでも活発に採掘活動が行われ始めました。採掘方法は露天掘りと言われ、森林を伐採し、表面の土や岩石などを取り除いて掘り進めて採掘をしています。この地域では、ニッケルは地表から30メートル付近までに存在し、この露天掘りで採掘をしているといいます。しかし、露天掘りによる大規模な開発は周辺環境へ大きな影響をもたらします。既存の鉱区が990ヘクタール、採掘拡張地域の鉱区を合わせると、およそ4538ヘクタール、東京ドーム972個分余りの広さになります。露天掘りにより森林が伐採され、土がむき出しになることで、乾季には土ぼこりが舞い上がり、雨季には土が河川へと流れ込みます。その生態系への影響は計り知れません。住民は鉱山エリアの拡大による河川や農作物への悪影響、また移転を迫られるのではないかと心配しています。Kasi po, diyan kami kumukuha ng mga gamot, talamang gamot po. Kaya na hindi namin po
Ayaw namin masira yan. Dahil noon naranasan nila tatay yung paggawa ng arte ng kalsada na walang pahintulot po. Grabe kalabo ng tubig. Dahil po sa nabungkal yung sa taas po. Kasi ang sabi nila, pag naminana daw yan, kailangan yung mga tao mag-alis na dito, papunta na doon sa bundok kasi matatabunan na ng lupa. Ayaw namin ipasira yung bundok namin kasi diyan kami kumukuha ng tubig inumin. Mga pagkain na lamang gamot, diyan kami kumukuha. Pati yung nagadaloy na ilog, papuntang dagat, doon na rin nanggagaling. Kaya kung masisira yung bulanjaw na yan, wala na kaming hanap buhay, wala na kaming pagkukunan ng malinis na tubig. Kaya hindi talaga pwedeng sirain ang bundok bulanjaw namin. この鉱山の開発事業には日本が深く関わっています。採掘を行う現地企業には日本企業である太平洋金属や双日、住友金属鉱山との資本的なつながりがあり、サプライチェーン上も日本と密接に結びついています。鉱山に隣接するコーラルベイニッケル製錬所は、住友金属鉱山が 100% 出資する現地企業によって運営されており、ここで精錬されたニッケルはすべて日本へ輸出されています。ニッケルは日本政府の備蓄対象にもなっています。精錬所の建設には、国際協力銀行による90億円規模の融資や、日本貿易保険による付保を通じて、公的資金も投じられました。また、住友金属鉱山へは、民間銀行としては、三井住友銀行が大きな貸し手となっています。単独で215億円の融資が残っているだけでなく、複数銀行によるシンジケートローンの幹事社として、1120億円の協調融資を取り仕切っています。太平洋金属の主要取引銀行には、みずほ銀行などの民間銀行に加え、全額政府出資の日本政策投資銀行も名を連ねています。過去には政府開発援助の実施機関である国際協力機構が、鉱山に電力を供給するための水力発電所の調査を行うなど、この事業には長年にわたり日本の官民が深く関わってきました。近年、住友金属鉱山は愛媛県に電気自動車のバッテリー材料工場を新設・増強するため、投資家から資金を集めるグリーンボンドを発行し、三井住友銀行などからグリーンローンによる融資を受けました。合計400億円に上るこの資金調達をサステナブルファイナンスとして自社のウェブサイトで大々的にアピールしています。しかし、その裏で鉱山が約50年、精錬所が約20年操業を続ける中で、住民からは健康への影響が訴えられてきました。国際環境 NGO、FOE ジャパンが実施した調査では、影響範囲内で聞き取りを行った住民のおよそ 85% が、精錬所の稼働以降、何らかの健康被害を経験していると回答しています。懸念されている症状の一つが皮膚疾患です。2009年に行われた水質調査では、鉱山と精錬所の周辺河川のうち、トグポン川でのみ六角クロムが水質基準を超えて検出されました。六角クロムは皮膚疾患の原因になるとされ、発がん性も指摘されています。WHO では、飲料水の六角クロムを含む総クロムの濃度を1リットルあたり 0.05mg 以下と定め、フィリピンでは毒性の強い六角クロムについて1リットルあたり 0.01mg 以下と規定しています。しかし、トグポン川ではこうした基準値を超える値が15年以上にわたり毎年検出され続けています。すでにある鉱山による水質汚染をはじめ、環境汚染を見聞きし、鉱山の拡張に反対する住民がいる一方、
そうした住民への圧力が高まっています。会社側は鉱山の拡張をする際、先住民族権利法に基づき、自由意思による事前の十分な情報に基づく同意、通称 FPIC の取得を確保する必要があります。しかし、この先住民族権利法の実施機関である国家先住民族委員会がしっかりとこの FPIC のプロセスを行っていないと言います。Nakonsulta naman po kami pero po yung kung sino na yung umaayaw sa amin na po ay hindi pinapakinggan. Nagsabi naman po kami, wala po. Kasi kung saan yung yung sino yung anti-mining po, doon yung umiinit yung mga taga-NCIP po. Binabantayan kami kasi sa time na yon kung sa yung kaming mga mga anti-mining, ilan-ilan na lang kami, doon binabantayan nila kami. Tapos yung mga pro-mining, labas-pasok yung mga tao, malaya sila. Inaano po, sinasabihan kami na hindi, huwag kayong lumabas, huwag kayong parang mainit yung sa tingin nila sa amin, parang masama kami na tao. Oo, kasi sabi nila, ang mga ang mga yes, nakaiba, tapos ang mga no, nakaiba. Pero pagdating namin doon, naka yung mga iba. Yung mga yes dito, yung mga dito. Ay di siyempre naghilaan na sila doon. Naghilaan kasi ma'am, alam ko yung iba kasi no yun. Pero dahil sa asawa nila, sa mga nila, anak nila, naghilaan na lang doon. Ay kami wala nang magawa, kahit kami no, sabi nila, yung asawa ang no, hindi na dapat magdalawa sila mag-asawa magno doon. Ay yung sa karamihan, sa kanila sa yes, anak lahat asawa doon na naghilaan na. Binawal nila, pag isang asawa lang ang nagno doon, yung asawa lang, hindi na pwede yung magdalawang mag-asawa na magpunta doon magno. Ganon sila, kaya naging marami sila. Anak, asawa, doon sila mag-asawa, dalawa mag-asawa, tapos yung mga anak, ay kami, wala kaming magawa, kahit yung mag-asawa kami, puro kami no, hindi kami pwede doon, isa lang. Kaya naging 19 lang. Pagdating nga namin doon, tawa-tawanan pa sila. Ay, pati yung aso, magno pa sa kanila, sabi nila, nang ganon. Gimpinsuran-pinsuran pa kami doon, ito lang yung mga ito lang, 19 lang, tawa-tawanan pa kami. Pero wala kaming magawa kasi 19 lang kami ang nag-ayaw sa minahan. Nasa 360 plus ang nag-yes. Kahit 19 lang kami, manindigan talaga kami na ayaw namin sa minahan kasi nga nakikita namin yung minahan, marami silang mga pangako, mga eskolar, mga hospital, lahat bibigyan, ganito ganon ibibigay nila. Pero wala rin kaming nakikita na binibigay nila. Nung nakaraan may pinapirmahan nila sa mga tao, may pinaikot sila ng mga papel. Ang paliwanag nila, pag hindi kami magpirma, hindi kami mabibigyan ng tulong o ayuda. Tapos pag tingin namin pala na ang nakasulat doon, pag napirmahan namin, tuloy-tuloy yung minahan. Hindi pala yung sabi, bibigyan ng solar, bibigyan ng ganito, ganon. Hindi pala yan. Yung ibig sabihin dun sa loob ng sulat nila, kung nakapirma kami, tuloy-tuloy yung pagmimina nila. Nung nakita namin yung sulat na yun, hindi kami pumirma. Yung ibang na walang kaalam-alam, nakapirma. Kasi hindi nila nabasa yung pinirmahan nila, ang paliwanag ng mga leader na kung hindi kayo magpirma, hindi kayo bibigyan ng solar. Kaya pumirma sila. Ay sa amin, nakakabasa rin kami. Tiningnan muna namin bago kami pipirma. Nung nakita namin yung pipirmahan, yun pala ang laman ng papel na yun. Pag nakapirma kami, payag na kami sa patuloy nilang pagmimina. Yan, pinalaganap ko sa mga kasamahan ko na huwag kayong pipirma, sabi ko, kasi iba yung laman ng papel nila na bibigyan kayo ng solar. Walang laman na nakasulat doon na bibigyan kayo ng solar kung pagpipirma kayo. Ang nakasulat doon, sabi ko sa mga kasamahan ko, pag pumirma kayo, tuloy-tuloy silang maninira ng kabundukan natin. Tsaka yung mga taong walang pinag-aralan, hindi rin makapasok sa trabaho. Kaya
ayaw namin sa minahan, nabubuhay naman kami sa walang minahan. Nandyan yung mga pananim namin, nakakakain pa rin kami araw-araw. Kaya hindi kami umasa sa minahan na yun. 鉱山の拡張により立ち退きが必要になるとも言われています。しかし、先祖代々暮らしてきた土地はただの所有物ではなく、人々にとって生きることそのものなのです。 Kung po ay nagmina na tapos paalisin po kami, hindi po kami papayag dahil mahalaga po yung lugar namin. Siguro po ang mga katutubo kasi mayroong nagapakumatay po. Dahil po dito na kami lumaki at dito po namatay din yung mga kalululuan namin. Kaya na hindi pwede kami umalis dito. Nakikiusap ako sa mga kumpanya ng minahan, sana mauwa naman sila sa amin. Na hindi sana matuloy yung pagmimina dyan. Para sa aming mga katutubo na ayaw sa minahan, mahalaga sa amin ang aming bundok kasi iniwan namin, sa amin yan ng mga ninuno namin. Nandoon yung mga libingan ng mga ninuno namin, kaya rinirespeto namin yung Bulanjaw na yun.